Les animaux aussi l'aimaient étrangement. Elle avait avec eux des caresses humaines. Et près d'elle, ils prenaient des allures d'amant. Ils frottaient à son corps, ou leur poil, ou leur laine. Les chiens la poursuivaient en léchant ses talons. Elle faisait, de loin, hennir les étalons. Se cabrait les taureaux comme auprès des génisses. Et l'on voyait, trompé par ses ardeurs factices, les coqs battre de l'aile et les boucs s'attaquer, front contre front, dressés sur leurs jambes de faune. Les frelons bourdonnant et les abeilles jaunes voyageaient sur sa peau sans jamais la piquer. Tous les oiseaux du bois chantaient à son passage, ou parfois des coups d'aile errants la caressaient, nourrissant leurs petits cachets en son corsage. Elle emplissait d'amour des troupeaux qui passaient, et les graves béliers aux cornes recourbées, n'écoutant plus l'appel chevrotant du berger, et les brebis, poussant un bel vent léger, suivaient, des trous menus, ses grandes enjambées.